ខ្ញុំបាទម៉ៃកលមកសូមគោរពជម្រាបសួរចំពោះបងប្អូនទស្សនិកជនព្រមទាំងសប្បុរសជនទាំងអស់តែងតែចូលមកគាំទ្រយេកេខេសាឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទហើយនេះគឺជាដំណើររបស់រវត្តហើយនឹងសភាពបុតៈហើយនឹងពវត្តបានទៅសាអាងទៀតហើយគឺស្អាងស្រែជាស្រុកកំណើតរបស់ម្ដាយខ្ញុំបាទអ៊ំខ្ញុំក៏នៅទីនោះប៉ុន្តែគាត់បានលាចាកលោកទៅហើយបាទខ្ញុំក៏ធ្លាប់ រស់នៅទីនោះបន្តិចបន្តួចដែរបាទប៉ុន្តែខ្ញុំធំដឹងក្តីនៅឯភ្នំពេញនៅទូកោកខ្ញុំអត់ទៅដឹងទេទីនោះប៉ុន្តែនៅពេលនេះដែលមានថវិការបស់ម្ដាយខ្ញុំលោកយាយខួនប្រតិតិមាបានជួយ100ដុល្លារឲ្យរវត្តនឹងសភាពបានទៅទីនោះដើម្បីយកថវិការទាំងអស់នោះទិញជាបាយទឹកនំចំណីគ្រឿងឧបភោគបរិភោគជូនលោកយាយ 97ពលរស់នៅយ៉ាងកំសត់បាទហើយមុននឹងចូលសាច់រឿងទាំងអស់នេះបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងឲ្យទៅទស្សនានៅភ្នំស្អាងជាមួយនឹងខ្ញុំស្អាងភ្នំបាទហើយសុភាពពេលនឹងរបុតបានទៅទីនោះបានផ្ដិតយកនៅទស្សនីយភាពទាំងអស់នេះចែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាកំសាន្តផងដែរមុននឹងចូលទៅដល់សាច់រឿងបាទអញ្ចឹងក៏សូមទស្សនាដោយតទៅបាទ បាទបងប្រុសបាទជម្រាបសួរឥឡូវនេះគឺពួកខ្ញុំស្ថិតនៅកន្លែងគេហៅថាភ្នំស្វាត់ភ្នំស្អាងស្រែបាទហើយថ្ងៃនេះគឺដូចបងបានដឹងហើយថាខ្ញុំក៏នាំយកថវិការបស់បងប្រុសបាទបាទដែលជាថវិការដ៏ថ្លាថ្លៃរបស់អ្នកម្ដាយខួនប្រតិតិមាបាទដែលជាម្ដាយរបស់បងប្រុសបាទបាទដើម្បីជួយទៅដល់អ្នកខ្សត់ខ្សោយបាទនៅក្នុងស្រុកស្អាងនេះបាទបងបាទដោយស្រុកកំណើតរបស់អ្នកម្ដាយគឺគាត់រស់នៅ តាមខ្ញុំដឹងគឺបងបានជម្រាបខ្ញុំថាគាត់នៅខាងបៃហ៊ុនបាទហើយនៅភូមិនេះគេហៅថាភូមិស្អាងស្រែហើយផុតពីនឹងតិចទៅបានបៃហ៊ុនបៃហ៊ុនបៃកុយបាទជាប់គ្នាបងបាទបៃកុយបៃហ៊ុនជាប់គ្នាបាទហើយអន្តរថ្ងៃនេះសប្បាយចិត្តទេបានពំនាំអំណោយឧបត្ថម្ភរបស់អ្នកម្ដាយមកកន្លែងនេះសប្បាយចិត្តបងបាទដោយសារថ្ងៃនេះដែរគឺពួកខ្ញុំគឺទទួលការពឹងពាក់ពីអ្នកម្ដាយដែលគាត់មានបញ្ជន 101ឆ្នាំបាទគឺត្រូវជាម្ដាយរបស់បងប្រុសម៉ៃកូបាទហៅបងប្រុសមកសំអិល ត្រូវជាម្ដាយ ក្មេករបស់បងស្រីយានជាយានមុំបងលីណាលីណាមុំបាទបាទហើយក៏សូមជូនពរលោកយាយមានបញ្ជន្នអាយុវែងបាទហើយក៏ជូនពរមានសុខភាពល្អរឹងមាំតទៅមុខទៀត បាទហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបាទបុតៈនឹងពុទ្ធសប្បាយចិត្តមែនតើហើយបានមកធ្វើបុណ្យធ្វើទាននៅស្រុកកំណើតរបស់ម្ដាយរបស់បងម៉ៃកូគឺអ្នកម្ដាយខួនប្រតិមាបាទតែគាត់មានបញ្ជន្នដល់100ជាងទៅហើយអ៊ំពូមីងបាទហើយអំណោយនោះគឺមានដូចជាអង្គរបាទទឹកត្រីទឹកស៊ីអ៊ូប៊ីចេងស្ករអំបិលបាទបាទនឹងមានត្រីខមានត្រីខមានទឹកស៊ីអ៊ូមានអីមិនខ្លើងទេមកចប់បាទចប់បាទតែម្ដងហើយឥឡូវនេះពួកខ្ញុំ នាំយកមកដល់ហើយបាទក៏សូមអញ្ជើញបងក៏ដូចជាអ្នកម្ដាយបាទក៏ដូចជាអ៊ំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់បាទទៅទស្សនាជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចង់ឲ្យអ៊ំពូមីងបងប្អូនទាំងអស់បាទទស្សនានៅលើភ្នំនឹងតិចខ្ញុំចង់ផ្ដិតយករូបភាពឲ្យអ៊ំពូមីងនិយាយតាមមុននឹងទៅជួបលោកយាយលោកតាដែលគាត់មានជីភាពសត់សោយដែលពួកខ្ញុំត្រូវយកអំណោយរបស់អ្នកម្ដាយខួនប្រតិមាខ្ញុំទៅគាត់នោះខ្ញុំបាទបុតៈសូមន
Tại sao lớp phnom này cứ chỉ lớp tìm mùi đấy, nhưng mà anh làng mà tái, nó sẽ cứ như màu tràn đoàn hỏi mà tái đẹp anh làng thì. Bà. Chẳng là nhóm chọn đất dưu rục hiệp, khẳng lơ, khẳng lơ một tích đầm bây ở bà, phụ mình. Bà, bị sọc phùm là chọc chung vinh nhân. Chung vinh nhân mà tái. Bà. Mình đang thả bàn lò dàng này, rưu mà gò dàng này, ông phụ mình chẳng ở xong tam đàn thu xá đôi tòa tờ. Bà, xong chơi bà. Bà, cổ rục nâng chùm điệp xua, bóng pro, mái câu, bà. Nơi, ở lấy đi cứ phnom sang bông ba sang phnom ba sang phnom cái hay ta sang sải bông ba đi chỉ phlâu ba phlâu cam chđa lang từ vọt phnom sang bông ba hay thứ cái này cứ khnhom nuom thavika chmnuoy opathom របស់ bông pro ba đặc biệt vô mà chuối đó nè sắt xoay nó sọc sang này ba đại chi thavika របស់ nẹ mđai របស់ bông pro cứ nẹ mđai khun prạ thị tế ma bà tại cột bàn ô bà thom ở khi chúng đang bày chuối tại đó nè sát sao giờ lớn này cứ
nhóm bạn thật nơi bà vật nhóm sáng đi hai bọn bà ba cái này này cứ chia khlong khuya đại dương cho hay nâng lang mà này từ từ hàng nước dân từ tẹt vinh chẳng nữa ông bộ mến bà mà. Bà bọn đi chia chết đò lại nhà lớp nôm ấy ông bố mình bà nhóm bạn thường là tới bà anh ông bố mình thì cứ lớp nôm bà lớp nôm chấm hiên cái hà ta chẳng kẹp nôm ông bố mình bà miền mò miền ấy thùng thùng miền tên miền tây đà lai bù tạ co mình đang tha ngồi tạ chào tạ co mình đang tha này chỉ mò chấm non pina đây miền đại chấm non bị đam đang ai ông bố mình ơi bà nhóm cát mình toàn tê bà chấm non dây ta bóng ôn dương chấm non bị đam cứ mò đi thùng thùng miền tên mà ông bố mình mà quên tha sọt sạt miền tên này mò xôm ba rầm mây nở phnom sang đi xôm chui thai xa cồn chơi nóc sọc sờ bay ba ba rầm mây tầng o ba nà tini ba xôm cồn chơi nóc sọc sờ bay bà chụp tem này lo lo chụp tờ sầm nàng lo bà hay cả chun po ông phụ mình chẳng có đang gặp ông tam đan nông việt ấu ni bà ông phụ mình sọc so phiệp lo tàu tì chật tì ngay sờ bát phiệp chẳng có khnì bà phụ nôm ni mình mang miền ghé tha chum non na thế ông phụ mình chạm mơ nhung đừng làng từ lỡ bông miên ta cha nhưng đừng su quạt chẳng ông bố mình lỡ khinh ngặt mình tên mà khinh ta cha đi bà bố mình chật to lỡ chật to cầm pu lên ông bố mình ơi bà khang này cứ khang đam đai bà này chẳng kẹp nôm bà cứ miên là sầm xạ sệt môi nó khang đâu bà làng mà ông bố mình bà mà hot đầy chẳng nè khang này cứ thmo đùm thùm thùm mình tên ông bố mình và thmo này mình đang thẹn màu cái khang na đây và thùng thùng mình tên này thẹn màu than bị chán đấy bông ơi xôm từ nọc sọc số ba đồ ta nó tí ni thải xa nó tí ni cái đây và lơ phnom sang ba rồi mây thằng o lục ta ở cồn trâu chia phi chủng ngư không luôn thằng o còn mọi chủng ngư vây nó không luôn chả cái hay chia đai và chỉ cái hay win tụp bé hay chia ó và con cháu ban chia tới con cháu mình cầm lăng mình ấy tới chui nẹt sọt nẹt sỏi to từ một tiết và sau là con cháu mình cầm lăng thế con cháu sẽ sẽ nở cái tên mình là phụ quạt ọt đài hai và ông bố mình vậy ta hay xôm bà là mày lục ta nó tin đi và chui thay xa con cháu phong và tớ thì bà chụp dùm ra mà phát sân ông bố mình hãy chăm ở tờ làng tờ lơ tiết bà mình khẳng đi cứ khẳng lạch bà khẳng lạch phân nùm khởi nhà nội ngày chật lấy ông bố mình bà hãy khởi thằng viên sài viên chỉ ca kế nữa bà ạ chíp bà phụng mẹ bóng ôn là làng chết phót rồi hót mình tên làng chết phót rồi tình tiết đó là bóng ôn phụng mẹ bóng ôn bà ông bố mình làng tờ tầng ọc nia làng tờ tầng ọc nia tại hót hót bụt tạ hót tạ tạ bóng mẹ cô ơi nè bạn mà đo lưu phân nô mấy bóng bà tất tập hiệp mà chụp mình lớn đi sang mình tên và hàng cầm vót ôi hot à mọi người đo lơ vót đây và cái xóa sang mình tên rồi hot à lạnh của mình hàng lạnh của mình hàng này hàng số bông và ơi hot mình tên càng thấp ông này đi và ní càng cả ông của mình chia sẻ từ tập hiệp càng lơ phnom lơ phnom sang ông của mình anh ấy cái hào vọt sang phnom ní tập hiệp càng cả
ba khang bà lai này ba này khang bà lai khang bà lai này thời cá hồ minh đi bà lai sọt sạt lên tên ba này hai cái khang này khang cầu khang trường phnom mà hồ minh này ba hồ minh khang này cần khang cá chấm tập hiệp khang lơ phnom ba nôm càng chom chom càng cao bà ông của mình bà hàng này vọt bà mình khơi mình được thấy môi ông của mình ơi vậy ta đôn thì ta cha khơi sao bà, khơi nhỉ bọt khơi màn su nom gọt lắc lắc vì đường rau lơ lơ nôm này chẳng cái nào của mình bà nè tiệp chia bộ rót đại dương đại bộ cốt ru nơi trường nôm nè bà cũng mới nhờ tiệp bồng nướn đại cốt láng đam phật tất cả nè tiệp nè của mình tiệp một non nè anh của mình bà tiệp còn đang anh bà hay lư bà còn khơi cốt thì còn khơi nhờ tiệp thì bà tiệp miền biển từ hàng khối nó vòng vùng mình thế nhé tiệp bằng đường làng nam phật tập làng anh những người làm năng trường nôm ba miền hàng hàng cầu mà hàng cầu những khối biển lớn từ hàng cầu đây này bài trường nôm dương nắng cọt miền tiệp chiêu bộ đội và miền chiêm hiệp sọt soi chi chan cầu xa này miền khác tới thủ thiê chẳng miền khác tới cọt miền chỉ việc sọt sao ấy chẳng á một mình hay càng lúc hàng trương mà dân bộc tụi mình tập nông binh từ từ khăm ao từ ấy chẳng á khởi miền là kia khu khu nó ngang và hay gì còng từ khăm ao ấy đó một mình và bắt là bốt đây bắt là bốt đây ơi hot à là nhung sôm chọc với nhau ông bố mình hãy bong mày cô video này nhà tới bong mày cô chỉ được xe bong nhưng bà tạ hot mà bà trở lại cam mền tên và pu chẳng bong ơi video nó chậm tập phần anh hay chậm tam nan video và tỏ tiết bà nha bong ơi này chọc với nhau hot à bong ơi một từ chào bà đấy nị khlong phía làng tới lơ phnom ông phục mai bông ôn ông phụ mình nè hai chàng mấy đá bát khuyên sự phiếp cứ phụ tạ tao lưng khót thay phụ vốn nó rốt kịch bát vô lại tại chư chẳng kê hay khót ở cổ khu chụp màu vinh hay dương nẹ mớ lọt hót đấy mẹ nế nâng ngay từ tự phía phnom sàng phnom bát nâng vọt phnom sàng phnom bát hay chẳng có bóng phố ôn thằng ốc nha xôm tạm đàn tù xà nà nâng ca thua tiên chẳng phố lục dây đồn cha bà đồn để cha đại quả miên là dụ càng dập một phấn hay là vốt bàn tay tí nốt đặc bài dục nâng ẩm nào dụ bọ mà đài khá nhóm bà nẹ mà đài cứ bệnh bọ khá nhóm bà hay dụ tự chùn tự đào cơ ạ chẳng bóng phố ôn thằng ốc nha xôm tù xà nà đôi to tư bà thì mùi nâng phụ dân khá nhóm Thank you.
ยายตะมนบ่าแต่គាត់ទៅនៅស្អាងខ្លុំបាទហើយលោកយាយមានបញ្ជូនមកណាលោកយាយ7 7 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
con này sọc dương đi đây. Con nó sang xe. ลูกจังสักลาวได้มั้ยไปโอ้ยมามานี่มึงสักลาได้ยังได้ยังมาเคยเนี่ยลาก็ไปดิเคยมั้ยกันยังต้องชมยามบ่ายลําเตะมาหกลาเลย บ่ผมบ่มีบ่มาบ่าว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 บ่
miền bắc chôn mà này luôn nhỉ tàu pel tàu pel à luôn nhỉ miền suối đá luôn nhỉ dài tầm môn ta lên lên nhá ngay tại vì món nó là bấy đó chăng được cả toàn cả đấy từ đây toàn đi bông thôi là tầm mốt lại na còn tắt bó đấy tầm mốt của con này ta thở vậy gây vậy bông tẩu ta là nóng ta là quạt và thầy đừng đi bông bông ấy nhanh rồi vậy bông lú la mà lú chứ nè ai chơi bị xa thà la mà lú vú à vú số năm à tao bị na máu rồi vậy luôn chết bây giờ đi luôn chết làm mà luôn ngang chui phải mày gặp tao mưa còn tao gặp tao sao đi không tao ai mày như vậy tao ai mày
bọc châu miền phan ta tao không bọc à nghĩ ở đây nắng nhưng mình đặt ra vậy mình được đồ đồn đồn như vậy mà ăn khai lâm kiên nó mới vâng nào tốt thằng bông con được lao đấy khai lâm kiên đó để cho bàn xa tiếp đấy cái không khó ăn miên đấy thì miên chân lột lại mong cho con chết không ăn ba là đường dây chơi không tua luôn tích ba là đường dây mình con chơi mà nè đây con không chơi nào bán nó buồn buồn nè buồn tiếng đáp tay lắp của mũi nó buồn chưa? Nó vậy vậy? Pin đáp nó sao của mũi? Ồ, pin đáp nó sao của mũi đi kia là cô nó gặp phí rồi. Làm chân mà tốt vậy. Giấy ở ý lên là thay nhầm con đấy. Cô đọc phí cái vậy nè. Đi lấy như vậy nè. Không tô. Và cùng một cam chào cái chăm chào tập bắt đây về chăm chê đó vậy và chăm chào gì đấy là lớn hoàng quốc tu ấy tu được giấy móc chào chào mắm đa mấy anh mấy nó đây xua hóa chăm bên bòn mà cho lâu lục giấy bớt chào tu và mặt pi mặt mặt ngủ pi ngủ mấy lục giấy lục giấy pi lục giấy pi là chào phú mình là lưu ấy chắc to đấy thằng hà tu pi chi viện của bọn lục giấy người ta lục giấy pi chuẩn nón môn lục giấy luôn đâu thì na đây là bài bón ca vị mốt á rương cao vị mốt á và mặt chua mọt cam phơi cam phơi mọt cam phơi cam phơi cam không cái hàng thật ra nó mặt chua mọc phong nó nó ngon nên cái hàng phải khmai là gì khmai luôn khmai con ơi khmai nó cũng là đặt nào đi giống nó cũng ăn ăn và cái cá Việt Nam lòi nó ta dùng cái bò với ơi cái bò thì tài mất thứ thế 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 nông người loài nông ấy người họ phải làm gì nào? Trong dây chỉ đạo phục vụ tại một đòn tăng vì đã lao với nhau. Và hãy cho ta là từ mấy phun phun lúc ta kia chìm liên lối dây tới đâu nào vậy? Cả nông. chân được dây mình tha lục con lục ta móc đèn móc đèn và anh mới sang đây anh thế thôi còn bắt con nó sang thế như này và còn có là ở trong trong mình bắt con đâu quế móc và ở còn đâu vậy còn nơi thì lục dây còn bàn là phải tại đây nó ba mươi một cái cái hai quan ta nẹp đai khuôn prathitima ba đại quan miền sông Nam đất hay là sập ngày đi còn luôn được cả rót ăn bơi được vậy ba đây bà con nó còn tầm mốc ba con miền bắc chun là hỗn đo rồi muối chín năm mà lấy đi ba chẳng hai bạn chơi chơi là xua nón pi phục bọn được vậy cái lo ra quan kia chẳng nữa ba mua phi đá thì hai ta cứ mong mong bị đỡ mà nè nó score đi thầy lục dây khang nó cũng quan là nên để đai chẳng nữa và trời dây chấm quan chấm và chấm đấy nó mà à qua xuống
Chai gom dung bọt lưng dây contract nèm đai contract tìm ma tay yang nát tay bọt tay gọn hai quá tay mà đai bong cát bọc bong bọc mày khô và hai đai ông nói ông tom nico chia ra bọc dây và hai quá tay chong ông tom tay gắn là lưng dây chắc chắn là nó không phun quán hai quá nơi lưng lắng nát lưng dây lắng nát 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 Dạ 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 tập pet bóc bóc và thân ai nhom lục dây tập pet bóc này chứ bà chưa chắc là con lư mình một phần dây bao nhóm chẳng này con mượt hơn gì bà tập một con cái hai ta bài á bài là bài là con của móm á tập pet tập pet ong cá thì bọ bọ tới lư chạy được đôi con mây nhỉ bà non lục dây tới ai lư bà bọn nó khang nhóm người bọ vô tham cá bà kia luôn đó ta ta mà đi hết tam pet là đại là ông cá ở đây ta cá vô ta thịt qua ta chọc mũi ta bông và chọc mũi ta phèm quan để kia vô lôi vô thả cá vậy cả đây nhưng may vẫn cái chọc mũi vô tay sụp hư tay sụp hư nó đôi chỉ phèm quan đấy nhưng mà mới đấy ông ấy phần ngay là bởi từ lưng được thở ra luôn đây để chọn tới chào xuống tôi và tăng lan lớp đi làm được món đặt dây tàu cái heo nữa đi làm được món đây ở côn tàu hai mũi đây bỏ hai màu tiền lại để chơi những người chút tứ thì ta tao người chút tứ cái kia hơi màu và bắt cái bọt lên màu lên đây là na lỗ cọt dây cọt trong đâu tê cho nó bòn phải cọt đi mấy tấc rồi hai tê cho nó thằng ta cao chẳng hạn mình sẽ cái gì nữa làm bắt đầu này tôi thay nó chậm chậm và từ từ thì phải là cái vừa cái loại như thế này và ai cái tay này còn là đa khó thì ai bò rất lưu rồi và bò tới mình lưu ở phía đằng này thì mình đất đó bỏ cá thì phải thật cá này mà cho hộp chọc ấy thì hộp chọc ấy bán thầm ta tới bây giờ dạng này là gì ta mà I don't know. Chẳng sợ là thôi. Bà, chả là đang chết hay chả là thôi. Đang tàn nàng thì hả? Vậy thôi, phải chú. Nếu hâu không, ta ăn trong mạng. Sạch chú, sạch môn, sạch cái lệnh hâu phải chẳng. Bà. Sạch chú hâu, phải môn, sạch chú hâu đây, sạch môn là hâu. Bầm hâu thì hả? Bầm hâu phải nàng này. Đi bà con hô cái gì? Con hô bà. Bây giờ cháu con bà thư bà con sao con dăm bà con hồi luôn chắc đâu khăn chị nó mình tất luôn bà bà thà bà dũng con ở bên con cháu bà cũng phía món á bà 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 con cũng lợi kì tại bà bà cho dân hay bà bà cho dân còn nếu nước chúng có cái bài phục bà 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 cái giấy cao cấp bởi bọn bắt đầu cao cấp bởi tuy là lúc dây cho là quên và anh bị bắt đầu bỏ tiền bỏ chẳng chẳng đã dây bỏ bắt đầu cao cấp bởi đây chẳng là lúc dây này.
บ่จังอําเภอมีนพวกแม่บ่าวๆบ่าทั้งอ้อគ្នាគឺថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានអានាំយកបាទនៅអំណោយឧបត្ថម្ភបាទមានអង្គរ50គីឡូក្រាមនេះទេបាទនៅមានមីស្លាប់មុំមួយកេះមានស្រីខមួយយួរបាទនៅមានប្រេងឆាមួយដបទឹកត្រីមួយយួរទឹកស្អាតមួយយួរនិងអស់ជ័យជ័យកបបិលបាទបាទ ตะบอกนี่บ้านบ้านจนประชุมใหญ่บ้านใหญ่ๆอยู่ใหญ่นี่มื้ออ๋อใหญ่เสียบเด้อใหญ่เสียบตั้งแต่นั้นพ่อใหญ่เสียบนี่มื้อเดือนมื้อแล้วไอ้ใหญ่นั้นเป็นชาจะลงใหญ่พ่อใหญ่มื้อเสียบนี่มื้อใหญ่ยำปลาบ้าบ้ามาใหญ่เสียบนี่มื้อใหญ่นั้นไอ้ใหญ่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 ใหญ
anh ấy cò so tụt ở dây trong đọt cô đây anh ấy bị chê dây dây bị hô bị chê tụt ở côn chào chào anh ấy cò một bê dây ấy cò một bê ba cò và dây kia cũng có bọc một dây nữa thôi một bê dây nhất ba một bê không ba mi anh ấy mi dây mi ba mi gần nè tụt trong tụt đấy nó cứ thọt là dây nó đặt được thôi thọt là dây mà không mua mình có pin nè anh cho mò là pin nè được giấy và thầy ngày nay cứ nhung ba là chúng tôi đâu không pi nè mà đai và quân bạc thịt ma được giấy nhé còn bên là phật chôn là hô to là mà rồi mỗi năm ba đại chi mà đai một ca được bọc bong trọc mày câu và hà tha bong mộc thùng all rồi bạn là bong lì nam mộc là phục pha đuôi là ở trong charlotte north carolina sharon amrit đây là niềm đai quân prati thị thế má quạt đuôi là ở pennsylvania và mày quạt ban ở paul mau thì luôn mở rồi đà la rồi đấy nhé ba mở rồi đà la làm bây giờ ở nhóm mà chua chặt chặt là con cùng con sang sài đi ba hay là trái gò đỏ tham cá đi tên gì tây và thô được ngon li luôn vậy đấy và ở chuẩn luôn là đỏ khoảng 40,000 hơi và lời sau tham cá chuẩn luôn mà phay 10,000 luôn vậy đấy mà phay 10,000 riel và chuẩn cho lục dây và chuẩn cho lục dây và tục tên slam lô luôn vậy đấy và lục dây tôi cho và chuẩn cho và ba tật rây tật tiêu tật kho tật kho mi tật rây cha ជួយយកមេផលផងបាទហើយបាទបាទហើយខ្ញុំក៏សូមមកគោរពបួងសួងមកទៅដល់វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិក៏ដូចជាទេវតាឆ្នាំថ្មីបាទសូមមកជួយសុភមង្គលបាទយើងជួយបាទសុខភាពល្អបាទទៅកាន់ក្រុមគ្រួសារអ្នកម្ដាយគុណប្រតិទិមាបាទសូមឲ្យអ្នកម្ដាយអាយុវែងបាទនិងសូមមក
chun mẹ phong và cha nèm đai đang trong cô sa bong mai cô và đôi cho bong lina phong ba hai chị một tay thân cô được chun coi bong chuột một tay tại cô tập cô đang buôn tập ca ba từ ở dưới bản đặt đặt và lẹ một bên kia lên lao ba thứ ba chúng ta xôm chun co cái đó là ông phu minh bong ôn đúng không tay tay tam nan chúng ta nó có nồng người đã dưới trong ba tập học mình chun co phu cốt chun tự nhiên chun tự chơi chun tự say chun say số phèm cô tập cô chun sa và mình dùng điện lưu và sắp kịp ở phòng này bạn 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 là tiêu cho mình bạn nhưng bà đã phục vụ bạn nhưng bà bị tác ở sâu bà con sâu của lục lìa bạn mà lục dây trả lời nghe lục dây nè không cần ăn mặn tu hồi ta vậy mà lão mặn tu hồi ta nấu trong mỏng mỏng lâu rồi lại lại lục ca lục dây du lại lục dây chọc chọc ke Chân vào đây được giấy mua tầm món đúng không? Dạ. Ồ, tầm món tầm món. Tầm món nhưng tầm món đúng không? Dạ. Cá bật lên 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 nhé. Dạ. Lên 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 cá đúng không lên ấy? Lên cá. Lên lên cá tê dây, lên chim ấy. À thế. Lên cái gì? ก็เพลงใหม่เลยก็เพลงใหม่เลยจริงๆเลยเนี่ยออกกับเพลงสมัยจ้ะโอ้ก็อดไม่เอาไปออกไปออกกระดองได้ยังไงเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนเดิมเลยก็เนี่ยเพลงมาตาวีดามก็เพลงออกไปออกกระดองได้มาเนี่ยเป็นองค์เป็นไอ้นะก็กลางเพลงกาเพลงเป็นเพียงไอ้กระดองแรงแรง chân trâu vậy đấy dạ hay bài chơi đấy dạ bài chơi đấy dạ và chân trâu vậy liên tha thế này vậy nè mai về dùng quê sắp được lo vậy nè và ta chân trâu vậy chân trâu vậy nè mà cười tha thực cam mà phiền này ca thua này cho bà nó không phép snap snap hay quát mân bạc can rực mân bạc can thân nát bàn rẽ tẹ lục đồn chá dạng snap snap hay đồn cô miền phép rị rìa cho môi nâng rồ vốt hay nâng sự phép phong đai bà cô ơi sợ bài rị rìa chung phố ca bằng pinh nâng sự kê là ó chạy làm lệch nâng sự kê sốc ở bây đây dương ai chạy tự bàn bàn hay mở đo ti mình chọp hay con xôm thay âm nọ cuốn dạng cây lên cho phù bông phù ôn tu sân kỳ chun phòng tên sọ bỏ chun tên ọt tay tại chỗ mà quam trô nơi bụi dương tên ọt nếp bụi dương mình miến nơi sở mà cung rư có ông ca thấy bác quan tài miên chết cầm đất trâu khá nế cứ thay dương rùm khá nế thuơ nhóm nơi càng làm rách cứ càng nông nơi sọc khá mẹ bụi quát ai chưa chạy bán có rùm khá nế thuơ tới làm bay rùm lê nơi sẽ đây là o đảm bay thưa nơi sẽ đây là o đảm bay đầm lệch nơi sẽ đây sọc thành o ni chùn thật đó phụ quạt bạc hay bà bông phụ ôn khơi nơi xài video ni hái đảm bay ở bàm sắp xài tờ bàn tờ lùm tờ lý sâu bông phụ ôn thật o ni chùi xe phong bạc pro channel là bọc nhóm phụ mai xài tờ bàn cho ngài thế bông phụ ôn mục dùn tạch tui cứ bằng tờ lượt bông phụ ôn thật o ni hái chùi nồng rừng ni bạc quam tờ phong hay bông phụ ôn thamay bà bông phụ ôn chọn chuối quan trọ có xôm cho subscribe nẹ môi hay complete cho chị nhạc đăng làm bài tự tụt bằng sai biệt ô thamay thamay bí khi nhầm bạn hay bông phụ ôn ai tầm nẹ tầm nón khi nhầm bát này cứ Facebook bọc nhóm chạc vì mày có móc hay năng lấy tên là bôn bạn hay bông phụ ôn có ai tầm nẹ tầm nón từ phù vết cả bạn đá này cứ Facebook bọc quát hay năng lấy tên là bôn bọc quát hay này cứ chia phụ ôn bơ cứ sập hiếp hay sự phép cứ bụt tạ và ổn tơ hay bông ổn ai tầm nẹ tầm nong tơ tạp quạt cả ba đai pru tơ nẹ ná cả đôi nẹ ná đai bỏ bông ổn mình ai tầm nẹ tầm nong quạt bán có ai call nhóm lấy tơ là bốn đã khăn cao mình hai bạn hay dương nâng bị phía xa ẩm bị thạ bị cá nhà tớ đã bay chui tớ đó là nẹ đai gồng bông tại khoa khát nơi ai miệt tộc bật tế bỏ dương bọn ôn chui tam sự thi chơi thoát mình men chỉ cà ri ăn kia thì bạn chẳng nhầm ba mai của móc móc làm ó có sôm có đục liệt bọn ôn miền bờ màn bờ này nên vừa tập lập chụp bọn ôn xa chỉ thay mai tiết nên xài video nên sẽ cam mà phiền thay mai đại phù vớt hay đang phù tạ bàn thưa nơi ai miền tộc bờ tây bạn chẳng có sôm cô đục liệt